mai ai ki asi. Amen. Tau ke roto pe. Ia pe ha. Tau pe he pe ang ho mo worship. Mo ha pe mo tolu. Ke whakahiki ho pua wha. Tau kai ha i pe ho mo ui ani mo tolu. Amen. Efi hia pe ho mo ui aki mo tolu. Mo ha pe ke hiki au. Mo ha pe ke worship au. Tau kai ha i pe ho mo ki. Amen. Ke o ia whaua e tau ai homo worship ki he otua. Ko e taimi ko mo hau ai o hu ki he otua. Pe mo worship ai otua. Nothing gets tied up. Amen, Lord. Amen. Yes, amen, Lord. Glory. Te kamai he fofora. Ko ki asko mia ko ni. Ko ki asi mo. Amen. Amen. Kaka ki ase ni na fa hekas. Amen. Kilo ki asko fa hekasi. Always look back. Ki hono ko hini. Amen. Amen. Ko tama he ki. Kilo ki asko mo fe ngau ya ki. Ki asi moi tok hekasi pe he ki. Hallelujah. Glory, Lord. Amen. Hallelujah. Sometimes, o hanga hoto historia o toto whamanatu mai te hoto kohini. If here, if here, no, if here. Tako mea nai hoko ki asko ni, ko ki asi mui, kako ki asi nai no. Hallelujah. Amen. Nai duro, agi asi ako ni. Nakamai he ako ni. In order for you get tau ho mo worship ko va pe ha. Vete aquí así. Hallelujah. Toke kawena nga o ia. Na whekau he iki kina kau wako ha. You have to untie the donkey because I need a free worship donkey. Kau kawena iki. Kena still sa hen. Fafika. Baka gias ko fe mau. Gias pe. Koto hekasi be he iki. Oh, hallelujah. Sometimes mo fate huia. Tuhame makehai be hata. Ko lui fo mai ki he iki hata. Tawe ne tupu mo ne mo ilotu pe. Ta mai mata pe ne mo pe. Tok mahi no me atea. Kono ma. Ko ki asi o fa hekas. Toko hanga ia. Ke fo mata. Ai tota na ne fa hekas ki asko. O pea mai ai otua. Ko me ape o firmao. Haki as oka. Total surrender pe ni mo. Pe oia pe tota. O peka ke hikias. Kilo mea o peke whakatau ai. E tau worship ki he otua. Tau hanga whakaheke heke anga he mea ki heke. Ki hikiasi. Tau tamai he otua. Papa o ke whimau ke tau e worship. Only me. Te heka ki he asi. Ko hea ngai whakama mafu. O tau hanga whakaheke heke. Ke tau mai worship e mai ako. Kiri ko ia. Ko mea me nai whakaheka ki he asi. Ko sisu. Hallelujah. Kapa ke kau ini whono ngangi loto sesa e. Whawhita. Kai kengan. In hea whakatawa taina ki asko ni. Kene hoko ko ki asi. Mo ui tawa taina. Loto tawa taina. Toko ki asi mui. Te hea ke he kasi ata.
ko sisu kalaisite. Hallelujah. Kanene. Ke kawe na worship. Hallelujah. Taramai nana hanga fofola kotoa hona pulpulu. Ke kaya sisu. Amen. Amen. Kami ana fai he kau ako nana hanga fofola. Ai pulpulu e funga assim. Ko fahai e no tulo kato. E mesa. Malo Fica Fafita. Como eu me hapurpur. Como leo ako ni. Opo ke fima ke tau ho worship ke o tua. Kopa ke tau fofola ko tua beho tau mai purpuru. Ke a fio ya sisu kais. Ke kamu tua ya e ki. Kalaba ke tau worship o fa ke o tua. Oh hallelujah. Fafita ke ki. How? How boy? Fofola no purpuru. How é boy? Fofola no purpuru. How é boy? Fofola no purpuru. Correndo errar, cai tal I worship. Cai how dono assim sugi o seu salem. Fafita. Toka pau pepe, kau wako ngai ai iki. Pepe ko te mo. Fafita. Ya hama nai doi. Come au om heki. Fofola ko he. Tamu ko ai kai kau na wish. Fafita. Ya hama kama. Ko se mau fofola ya. Tamu tu fole nei yao. Sisu kais. Kai tau hono worship ke no tua. Oh, Fafita. Taramai he fofola. Na kai ki hau mola e kakai. I he ako i ana ke o tua. Ia e whahinga na hau na ngai pulpul. Ia e whahinga ki wapa me me. Ka wepa mea iau tokana gahi a eki. Na hama whahingi. Ai, mea kotoa meu na mau. Kohi ke tau e na worship ke otua. Tau e na worship ke otua. Au whawhita. Tamai he whawhora. Nau whai. Tai mahino I be a he uhima. But you know, when you worship with all your heart, with your spirit, then Jesus bring revelation. Can I worship God? Oh, tau ke oh, Fafita. Taramai. He whawhora ako ni. Kai ke mau mahima mato ako mo mea ta. All we did, I came out all. Kalama ke tau e ma worship ke otua. Kalama ke tau e ma worship ke otua. Sometimes we do it ignorantly. Sometimes we do it just because we see everyone do it. But we don't care. All we want is to give our all ke otua. But hamai he whawhora. Koe taime koe nai taua e na worship. Nau toki ai. O mahina. O manatu. Ana he mea kotoa pe nai taua he whawhora. Whawhita. That is why we worship. That is why we praise. Toka mea mahui ngai ai hai iki ke tau e tau mahi worship. Kalau ke mahino nahi mea lahi. Kia te ki tau tō e nahi akon. Toka e mahui ngai e akon ni. Ai mea pe worship. Ai mea pe toka mea mahui
kamafuno homoloto ke tawatai na he tai no hawo question ko famo ya ko ni ke tau hange ko to be ko ki askoni. He was so humble. He had taken it down here askoni ke to hikasi ata sisu. Paulo e mau hale ki askoni kone famo ke whakatawa tai na ne mokui. Ke hama whalangari ak mea e. Whahita. Tapi mahuin na e. Kung whakamu ia e ki ke tau e ta whakaranga mutu e ako ni. Kani hama whakahaha ia e ako ni. Sometimes we are too quick. Ke tau whaie. Kau e ka mahi o tua. Whara pau ni. Okay.